بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждигехь ламаз дар, цхьа ламаз цигахь дичи кхечу маьждигехь 1000 ламаз дарал деза хилар дийцира вай. ХӀинца цига нисвеллачо, я цига ваханчо, я вахаза волчунна цига ваха дог даийта дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, оцу Мединатехь долчу Къуба олуш долчу маьждигехь ламаз дара дозалла, цигахь цхьа ламаз дичи, иза боккха мела хуьлуш хилар, и мел деза ду а довзуьйтуш долу хьадисаш. И Къуба олуш долу маьждиг, иза бусалба динехь дуьххьара дина долу маьждиг ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате вогӀучу хенахь, и Мединате чу кхачале, цигахь сецначу хенахь, цигахь дина долу маьждиг ду иза, бусалба динехь дуьххьара дина лоруш долу маьждиг ду иза. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, циге хӀора шоьтан дийнахь воьдуш хилла аьлла, нийсачу хьадисашкахь деана ду. Цхьайолчу хенахь гӀаш воьдуш хилла аьлла а ду, цхьайолчу хенахь цхьана хӀуманна тӀехуъе воьдуш хилла аьлла а деана ду. Цундела цхьаболчу асхьабаша шайна цо иштта и деш гина дела, оцу кепара хӀора шоьтан дийнахь цига боьлхуш, цигахь ламаз деш хилла ду. ТӀаккха Усайд ал-Ансарис дийцинчу хьадисехь, Дела реза хила цунна, деана ду, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «صلاة في مسجد قباء كعمرة». Къуба маьждигехь ламаз дар Ӏумрат дар санна ду, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуба маьждигехь ламаз дар Ӏумрат дар санна ду. Цуьнан маьӀна: Ӏумрат динчунна санна мела бу Къуба маьждигехь ламаз динчунна аьлла. И цхьа ламаз цигахь дичи, цкъа Ӏумрат дича санна мела бу. И Ӏумрат дар жима хьаж олу цунах, хьаж дечу хенахь еш йолу санна цхьайолу Ӏамалш еш, деш долу Ӏибадат ду иза, чӀогӀа деза Ӏибадат ду, боккха мела хуьлуш Ӏибадат ду иза, доккха Ӏибадат ду иза. Ткъа оцу Къуба маьждигехь цхьа ламаз динчунна, я цигахь цхьа ламаз дар Ӏумрат дар санна ду аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تطهر في بيته», шен цӀахь, шен хӀусамехь цӀано а йина, «ثم أتى مسجد قباء», тӀаккха Къуба маьждиге а веана, «فصلى فيه صلاة», цу чохь цо цхьа ламаз дичи, «كان له كأجر عمرة», Ӏумрат дар мела санна мела хир бу цунна, Ӏумрат дича санна мела хир бу цунна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Мединате кхаьчначо, циге нисвеллачо, циге вахана, оцу маьждиге вахана, цигахь ламаз дан хьажа веза иза, чӀогӀа мелехь хӀума ду иза, цу чохь дина долу цхьа ламаз, иза Ӏумрат дича санна мела хуьлуш долу хӀума ду. Вай дуьххьара ма-аллара, цига вахаза волчо я цига вахаза волчунна цига ваха дог даийтархьама, я цигахь волчунна цигахь ша йоккхуш йолчу хенахь шена мела алсам хуьлуьйту Ӏамалш цуьнга яйтархьама дуьйцуш ду вай хӀинца дийцина долу хӀара ши-кхо хьадис. И ши хьадис имам Ибн Мажахьас дийцина ду, и ши нийса ши хьадис ду, шайх ал-Албанис ма-аллара. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.